Helo, noswaith dda, a chroeso i'n live ni heno, ffrwd fyw. Felly, da ni ar yr un dwytha ond un o'n cyfres 30 diwrnod a 30 awgrym, Microsoft 365. Felly, diolch fawr iawn i chi am ymuno efo ni trwy'r gyfres yma. Da ni yn gwerthfawrogi'n fawr iawn bod chi yn dod i'r rhain. So, diolch am ymuno efo ni os da chi'n byw heno, o diolch hefyd am edrych ar y recordiad, os mae dyna sut ydych chi yn edrych ar hwn. Felly heddiw, da ni'n mynd i sôn am nodwedd newydd o fewn Microsoft PowerPoint. A nes i ddeud Teams yn yr un Saesneg, ond jyst am bod fi efo gymaint o feddwl o beth sydd yn digwydd yn Microsoft Teams ar hyn o bryd, ond na, mae'n bethau da iawn yn mynd ymlaen yn yr meddalwedd arall hefyd sydd yn rhan o Microsoft 365. Felly, Microsoft PowerPoint, a da ni'n mynd i edrych heddiw ar sut da ni'n gallu recordio cyflwyniad Microsoft PowerPoint yn syth o fewn y meddalwedd. Felly, aroswch efo ni i weld sut mae'n neud hynny. OK, so dwi am rannu'n sgrin efo chi. Dyma ni. OK. Reit, na ni, y sgrin wedi rannu. So, dyma fi yn Microsoft PowerPoint. A dwi efo cyflwyniad ar agor yn fan hyn, a dwi efo 2 sleid, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, yn yr ochr chwith. Okay. Reit, felly mae rhaid fi jyst wneud PowerPoint chydig bach yn llai, oherwydd mae gennym ni'r logo yma yn y top yna, a dwi'n gwybod o'r tro dwytha, nes i sylweddoli oedd hwnna wedi mynd bach ar draws. Chydig o be ni'n trio dangos. OK, so mae hwnna'n iawn, dwi'n meddwl, rwan. Alla jyst symud o'ch bach i'r ochr. Na ni, fel hynna, yn fyna. OK, reit, fe rhaid ni weld bob beth ni angen gweld erbyn hyn, so mae hwnna'n edrych yn iawn yn fyna. Reit, so newch chi weld, i fyny ar y top yn hyn, so awn ni i'r cartra yna, jyst dechrau fe. So mae yna fotwm wedi dod i fewn yn fyma, so sef record, neu recordio, os da chi efo'ch Office yn Gymraeg. Felly mae yna fotwm yna, dyna beth da ni'n siarad am heddiw, a mae yna hefyd, efo chydig bach mwy o nodweddion yna fo, mae yna tab record ar y top yn fan yna hefyd. So os dwi'n mynd i'r tab yma, yn fyma, record, mae gennym fi chydig bach o options gwahanol, da chi'n gweld yn fan yna. Ond be dwi'n mynd i ddangos i chi heno ydy jyst sut i fynd syth i fewn i'r recordiad. Mae'n cychwyn y recordiad i chi, a da chi'n gallu wedyn wneud yr newidiadau falle, ac be da chi eisiau wneud o ran y recordiad yna, sut da chi'n gosod o fyny. So, heb ddisgwyl ymhellach, dwi am feddwl i fi hyn, reit, dwi eisiau cychwyn y cyflwyniad yma, dwi eisiau recordio fo, a wedyn fydd hwnna ar gael fi wedyn i rannu efo pobl eraill fel fideo er enghraifft, so da chi'n gallu allforio hwn wedyn fel fideo, a fydd hwnna ar gael fi wedyn i rannu efo pobl eraill, roed ar yn gwefan, roed ar unrhyw cyfryngau cymdeithasol er enghraifft, dwi eisiau i gyd o'r llefydd dwi eisiau iddo fo ymddangos. Okay. So, os dwi'n clicio ar yr botwm yma, record, so dyna ni, record, ac newch chi weld bod y sgrin yn mynd i'r sgrin sydd yn dangos yr sleid yna i bobl eraill. So mae gennym fi 2 sgrin yma. So fel PowerPoint arferol, beth sy'n digwydd yma i ddechrau fo ydy mae gennym fi'r sgrin sydd yn dangos sut mae'r gynulleidfa am fod yn gweld yr sleids yma, ond mae gennym fi hefyd sgrin arall sydd yn gadael i fi reoli yr cyflwyniad. Felly dwi jyst am ddod o hwnna ar i fyma hefyd. So hwn ydy'r sgrin sgynno fi i reoli yr cyflwyniad yma. OK, so da ni ar sleid 1 ar hyn o bryd yn fan hyn, so yn y canol. Ac mae gennym ni chydig o opsiynau fyma ar hyd y top, a mae gennym ni rhywbeth yn deutha ni hefyd ynglyn â ychwanegu nodiadau, a sut fer ni ddefnyddio heina i helpu ni gyflwyno. So, be dwi'n mynd i wneud gyntaf, dwi'n mynd i fynd o'r top. So, yn fan hyn, mae gennym ni fotwm edit. So, dwi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld hwnna, eich bod yn glir iawn efo'r glas. Ond fyny ar y top ar y chwith, mae gennym ni fotwm yma edit. A be mae hwnna'n neud ydy mynd â ni nôl allan o'r modd cyflwyno, a mae hwnna'n mynd â ni syth yn ôl i'r modd golygu yr cyflwyniad. OK, so yr peth cyntaf diddorol da ni'n gallu gwneud yn fan hyn ydy dwi'n gallu clicio fyma a dwi'n gallu cychwyn recordio yr cyflwyniad. So dwi'n glicio ar hwn. Da ni, mae rhoi 3, 2, 1, dim i ni, a rwan mae hwn wrthi yn recordio yr cyflwyniad ar y sleid yma.
OK, so da chi'n gweld mae'r amser yn mynd i fyny. So dwi'n just am stopio hwnna. A dyna ni, reit. Da chi'n gweld rwan bod yr botwm recordio wedi troi ffwrdd, ond mae gen i fi opsiwn rwan i ail gychwyn y recordiad yna os ydw i'n teimlo bod fi angen. Rwan ta, mae hwn rwan wedi newid eich bach i lawr yma hefyd. So mae gen i fi rwan botwm i chwarae nôl be dwi wedi recordio efo'r sleid yna. Felly, os dwi'n clicio ar hwn, rwan mae hwn wrthi yn recordio yr cyflwyniad ar y sleid yma. OK, so na ni, felly mae hwnna'n creu echo neis i ni ac yn dangos i fi be dwi wedi recordio efo'r sleid gyntaf yna. Rwan ta, mae hwn wedi mynd â fi rwan ymlaen i sleid rhif 2, a dwi efo'r un opsiwn a fyny fyma ar y top, so fydda i gychwyn recordio eto, a fysa hwnna'n neud yr union un peth a dwi newydd wneud. Rwan ta, dwi'n mynd yn ôl yma i sleid 1, a mi ydw i isio ail gychwyn y recordiad yma. Do'n i'n mynd hapus iawn efo sut o'n i'n swndio, so dwi am ddeud ail gymryd y fideo, a wedyn ar y sleid gyfredol. Dwi am wneud hwnna, so ail wneud ar y sleid gyfredol, dyna ni, so mae hwnna'n mynd i gychwyn eto i fi, a dyna ni, reit. So dwi am stopio hwnna am eiliad, a dwi am ddangos cwbl o opsiynau eraill i chi, so fyny fyma ar y top hefyd, so mae gennym ni gamera fyna, da ni'n gallu troi camera ymlaen ag i ffwrdd, so da chi rwan yn gweld fi wedi ymddangos yn ochr dde yr sgrin yn fan hyn, so yn fan hyn dwi, dyna ni. So dwi hefyd yn gallu cael camera llun yna fi fy hun yn wneud yr cyflwyniad. Dwi hefyd yn gallu troi'r mic i ffwrdd, so efallai bod fi jyst eisiau rhedeg trwy sleid a dangos pethau fel mae'r sleids yn mynd yn ei blaen, efallai bod fi ddim eisiau llais fi dros y sleids, digon posibl, digon posibl. Wedyn, yn y gwylod yn fan hyn, so be dyn ni'n gallu gwneud hefyd ydy, so os dwi'n ail gychwyn ar hwn, so rwan, da chi'n gallu gweld yma, dwi'n gallu kind of dangos, so dwi'n gallu gwneud lluniau enghraifft ar y sleids. Dwi'n gallu defnyddio laser pointer yn fyna, so os dwi eisiau dangos i bobl be dwi'n siarad amdano fo, a be sydd yn ddefnyddiol, actually, am bod hein ar yr un sgrin, dwi'n gallu dangos. So os dwi'n trio sôn wrth bobl am Office 365 E5, dwi'n gweld yna dwi'n gallu defnyddio'r laser pointer i ddangos hwnna iddyn nhw. Dwi'n gallu rwbio hein allan os dwi eisiau, so pethau dwi wedi wneud, dyna ni. So, a wedyn dwi'n gallu defnyddio unau pensel i wneud llun, neu dwi'n gallu defnyddio rhywbeth i uwcholeuo ardal o'r sgrin yn fyna hefyd. A dwi'n gallu newid lliwiau hein wrth gwrs, so dwi'n gallu newid y lliwiau falle fel hynna. Wedyn, dwi'n stopio hwnna fyna. Okay, dyna ni. Wedyn, yr pethau eraill i ddod â'ch sylw chi atyn nhw ydy, lawr yn y gwylod yn fan hyn, mae gennym ni cwpl o botymau eraill, a dwi jyst am ddangos i chi be mae hyn yn wneud. So, mae gennym ni un botwm sydd yn newid yr cefndir o'r fideo dwi yn wneud efo fi fy hun. So, dwi ar y funud efo'r cefndir wedi blyrio, so na adl hwnna fel mae ar hyn o bryd, ond dwi hefyd yn gallu dangos y cefndir os dwi eisiau. Dwi ddim yn gallu newid hwn eto i ddefnyddio cefndiroedd ffug, enghraifft, so dio ddim cweit mor efo gymaint o nodweddion, enghraifft a Teams, ond da chi'n cael yr idea, da ni'n gallu o leia wneud y blur ar yr cefndir os da ni eisiau. So wedyn, yr un ola ydy'r views yma fan hyn, so teleprompter ydy be dwi'n fan hyn, a mae hwnna'n golygu fyny ar y top yn fan hyn, da chi'n gallu gweld yr nodiadau falle i helpu chi. So, da chi'n mynd trwy'r cyflwyniad. Yr presenter view, so mae hwn yn chydig bach yn wahanol. Mae o'n dod â'r sleid chydig bach yn fwy i fi, ond da ni hefyd yn gallu gweld sleid nesaf, a da ni'n gallu gweld y nodiadau yn fan yna. A wedyn, yn ôl i'r slide view, hwn o'n i yn wreiddiol, so mae hwn jyst yn dangos y sleids i fi, lle dwi'n rheoli'r cyflwyniad. A wedyn, unwaith da chi wedi gorffen a da chi'n hapus efo hwnna, da ni'n gallu wedyn, mae yna opsiwn wedyn fyny fan hyn ar y top. So, fyny yn fan hyn ar y top, lle da ni'n gallu allfidio'r ffeil yma. So, os dwi'n clicio ar export yn fyna,
a wedyn da chi'n gallu gweld, dwi'n gallu allfydio'r ffeil yma, mae hwnna wedyn yn ffeil fideo arferol, MP4, dwi'n gallu gwneud chydig bach o newid chydig bach o'r opsiynau ar hwnna lle, os dwi eisiau y size y ffeil a falle. Ag fe rai ddefnyddio hwnna wedyn yn unrhyw le fyswn ni'n hoffi ddefnyddio fo. Dwi jyst am stopio rhannu'r sgrin yna. So fe rai ddefnyddio hwnna wedyn unrhyw le lle dwi eisiau. Ag dwi'n gallu rhoi ar unrhyw wefan neu rhywbeth fel yna oherwydd MP4 ag swn i'n gallu hefyd uwchlwytho fo i YouTube er enghraifft os dwi eisiau i bobl gael gweld o ar y sianel YouTube. So dyna ni, da ni wedi dangos i chi sut da chi'n gallu recordio'ch cyflwyniad yn syth ag yn hawdd o fewn Microsoft PowerPoint. Felly, os da chi wedi diddordeb mewn cael mwy o wybodaeth fel hwn, mae'n gwefan ni yn mynd ar draws y sgrin ar hyn o bryd. Felly, ewch draw am fideos, tips, links i'n cyfryngau cymdeithasol ni. Felly, mae i gyd o'r tips mae da ni'n neud, mae hyn i gyd yn mynd ar YouTube o LinkedIn a falle. Yr peth dwytha dwi am siarad efo chi heddiw ydy'r grŵp Facebook eto, so ewch draw i fyna trafodaethau am dechnoleg, ac os da ni'n gallu helpu chi fyna, os da chi efo unrhyw gwestiynau, codwch nhw fyna, fydden nhw o ddefnydd i bobl eraill o fewn y grŵp hefyd, pen mae rhywun yn ateb nhw, os mae ni neu rhywun arall fydd yn ateb heina. Dwi ddim yn siŵr eto, dwi ddim yn meddwl fydden ni'n ôl o bosib nos fory, ond o bosib fydden ni'n ôl efo sesiwn tipyn bach yn hirach dros y penwythnos. A dwi jyst yn trio roed hwnna at ei gilydd, dwi'n meddwl bod fi'n gwybod be fydd o ar, a fydd hwnna'n cael ei ddangos dros y penwythnos, dwi'n gobeithio fel yr sesiwn dwytha o'r 30 diwrnod, 30 awgrym. Felly, cadwch llygad allan ar ein cyfryngau cymdeithasol i weld be fydd hwnna, pryd fydd hwnna ar dros y penwythnos, a da ni gobeithio gweld chi yna. Diolch yn fawr iawn i chi am fod efo ni heno, a nos da. Hwyl.